posisi ketujuh, namun kekuatan mesinnya Bapak Engineer luar biasa. Kendaraan Matic juga biasa luar biasa. Kalau bisa dia menusuk di posisi yang ketiga yang terakhir. Ini juniornya aja yang iya, nonton kami ketimpa bisa dia berdiri. Hidayat dalam tekanan Nata Wijaya menurut sekali. Hidayat dan juga seorang pilihannya. Detik-detik yang sangat menegangkan, perebutan posisi yang kelima di sana. Benny akhirnya sudah mulai mendekat.